A 44-kilometers journey from Oyibi to Nangwa to bring sacred corn and wood. Oyima kremo oyima gbabuka engbe wa gbabuka engbe ya din chebiato mon lolowaye ya din chebiato lolowa chendo ku lolowa beble kono lo ya wa ba wa Shishi wa wo Monis ma wo la wo ken Ufinte Wabola to ima ufinte Oju wo babe wo ju kwamisa Bene shilo benete Wabobu su ma wo la wo ken Wabobo su ma wo la wo ken Waprenyo su ma wo la wo ken Watinya su ma wo la wo ken Wadodie su ma wo la wo ken Ayawa su ma wo la wo ken Wakakwes ma wo la wo ken Ya wa wo ba wa wo Shishi wa wo mwe wa wo shishi wa wo Obene o mani ni na obene o freemani o mani na obene freemani o mani na ya obene o freemani o mani na obene o freemani Tetelo ajaba Akaja wakawa ekrowa na wamia waya kuku wayentale Akaja wakawa wayanku wayentale jawaka waya Cha no manyaba